Ити урукку биэмэ үлэлиир эрдэххэ сэлиэ саҕа баар эрдэҕинэ баһаар диэн туһунан улаханнык билбэт этибит. Тоҕо диэ, ити хомуруок биэхэ күҥҥэ иккитэ бардар этэ, двукратное патрулирование диэн иккитэ барар. Иннинэ кыра кыратыгар буламмыт умуруорар этибит. Чурапчы Тааттаны көрөбүт. Онно уонна сылга среднем отуттуу түөрт баһаатаххар курдугара. Ол гынан баран нэһилиэнньэни улаханнык аймаабакка биир улахан баһаарын Чепугумаҕа барбыта мин өйдүүрбүнэн онно улахан аймааһын тахха сылдьыбыта уонна бу кэнники сылларга конечно ыарахаттар бу үлэҕэ бэс аарыаны бу мониторинг диэҥҥэ киллэрэн биһэннэр космостан көрөбүт диэн баһаары көрөбүт диэн самолет сырыытын игин аҕыйатан биһэннэр элбэхэ буола сырыттыбыт бу улахан баһаардар тахха сылдьыбыттар мин өйдөрүллэр онно Киһи үүрэрэ диэн баар, киһи буруйуттан баһаар тахсар олох аччатар. Үксэ бу айылҕа бэйэтин бэйэтин ыраахтана, кыайан суохтук айылҕаны бэйэтин кыайан бопсахтыыр суохпун. Ол Таатта оройуонугар оройуонугар кулууба тэриллибит суоппай аата биллэр. Уонна ол историята саҥардыллан да билиҥнээҕэр дьиҥнээҕэр да киирдэ. Онон бу историческай даата буолар бу итинтэн ыла барыта итинник кэнэ инники баран иһиэ буолар бу событиелар. Хаһан баҕарар баар буолуоҕа. Дойду баар. Онон дьэ оҕонтук.